Võta seistes noole asend. Kontrolli, kas selg on sirge, käed üles sirutatud ja pea käte vahel. Hinga sisse, kalluta keha ette ja lase end vette. Tõsta jalad vastu seina ja tõuka end kahe jalaga seinast libisema. Siruta keha sõrmeotstest varvasteni välja, olles kogu kehaga veepiiril. Alusta krooli ujumise jalgade tööd. Selleks liiguta puusast peaaegu sirgeid jalgu üles ja alla. Hoia jalad veespinna lähedal ja pöiad lõdvad. Välja hinga vette. Libise noolena jalgade tööga vähemalt 7 meetrit.